Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Gurutta Al Ustaz Martang Arasi, S.Pd.I., M.Pd., selaku pembawa hikmah maulid. Yang kami hormati pemerintah Kelurahan Mattiro Tappareng beserta jajaran. Yang kami hormati Ketua LPMK Kelurahan Mattiro Tappareng. Yang kami hormati Imam Kelurahan Mattiro Tappareng. Yang kami hormati pula pengurus masjid, majelis taklim, tokoh agama, dan tokoh masyarakat yang sempat hadir. Yang kami hormati Bapak Ibu hadirin jamaah Masjid Jami Al-Wahyu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Hadirin rahimakumullah, tiada kata yang pantas diucapkan selain kata syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, atas berkat rahmatnya, atas limpahan rahmatnya, sehingga pada malam ini kita bersama-sama hadir di tempat ini dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan kepada Baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah kekasih Allah, manusia terbaik sepanjang sejarah peradaban manusia yang telah mengangkat derajat manusia, mengorbankan harta, jiwa, dan raganya demi tegaknya agama Islam sebagai rahmatan lil alamin. Mudah-mudahan melalui momentum ini kita dapat bersama-sama meningkatkan ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan semoga kita yang hadir di tempat ini termasuk golongan orang-orang yang akan mendapatkan syafaat beliau kelak di yaumil akhir. Amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, mengawali acara kita pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga acara kita berjalan dengan lancar dan penuh berkah. Amin ya rabbal alamin. Acara pertama, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibawakan oleh Al-Ustaz Muhammad Agus Riyadi Bakri, S.I.P., S.H. Kepadanya dengan hormat disilahkan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على فلن يضروا الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير. فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا. والله يحب الصابرين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan Muhammad hanyalah seorang rasul. Sebelumnya telah berlalu beberapa rasul. Apakah jika dia wafat atau dibunuh, kamu berbalik mungkar? Barang siapa yang berbalik ke belakang, maka dia tidak akan merugikan Allah sedikit pun. Allah akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Dan setiap yang bernyawa tidak akan mati kecuali dengan izin Allah, sebagai ketetapan yang telah ditentukan waktunya. Barang siapa yang menghendaki pahala dunia, niscaya Kami berikan kepadanya pahala dunia itu. Dan barang siapa menghendaki pahala akhirat, Kami berikan pula kepadanya pahala akhirat itu. Dan Kami akan memberi balasan kepada orang-orang yang bersyukur. Dan betapa banyak nabi yang telah berperang didampingi sejumlah besar dari pengikutnya yang bertakwa. Mereka tidak menjadi lemah karena bencana yang menimpanya di jalan Allah, tidak patah semangat dan tidak pula menyerah kepada musuh. Dan Allah mencintai orang-orang yang bersabar. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Quran Surah Al-Imran ayat 144 dan 145. Demikian pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Al-Ustaz Agus Riyadi Bakri, SIP, SH. Kepadanya kami ucapkan terima kasih. Selanjutnya yaitu laporan Ketua Panitia Pelaksana oleh Bapak Abdul Aziz, S.Ag. Kepadanya dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat dan yang kami muliakan, alena Gurutta Ustaz Martang Arsy, S.Pd.I., M.Pd., selaku pembawa hikmah Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kami hormati Bapak anggota DPRD Kabupaten Wajo yang sempat hadir, yang kami hormati pemerintah Kelurahan Mattiro Tappareng yang sempat hadir, yang kami hormati Ketua LPMK Kelurahan Mattiro Tappareng yang sempat hadir, yang kami hormati Imam Kelurahan Mattiro Tappareng, yang kami hormati segenap pengurus Masjid Jami Al-Wahyu Cappawengeng, Majelis Taklim Masjid Al-Wahyu Cappawengeng, dan yang kami hormati para tamu undangan, baik dari kalangan ibu-ibu Majelis Taklim dari berbagai masjid yang sempat hadir, maupun dari Bapak Ibu jemaah sekalian yang sempat hadir di tempat yang penuh berkah ini. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Pertama-tama, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kesempatan untuk bisa berkumpul di tempat yang penuh berkah ini untuk melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tentunya, kedatangan kita di masjid ini, kedatangan kita di tempat yang penuh berkah ini, de'gaga lainna nasaba tanra mappujitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tak lupa pula kita kirimkan salawat dan salam kepada Nabi junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Nabi yang pada hari ini kita memperingati hari kelahirannya. Mudah-mudahan kehadiran kita semua di sini mancajiwi syafaat ri esso ri munri matti Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Gurutta yang kami hormati serta Bapak Ibu jamaah, para tamu undangan yang kami hormati pula. Izinkan kami mewakili seluruh panitia pelaksana menyampaikan beberapa hal terkait tentang kegiatan kita pada malam hari ini. Sebelumnya kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya, bahwa sebenarnya Ketua Umum Pengurus Masjid Al-Wahyu Cappawengeng, alena tomalebbita Bapak Haji Narwis, SE, M.Si., yang seyogianya sebenarnya mau sempat hadir, tetapi karena sesuatu dan lain hal, sehingga Ketua Umum Pengurus Masjid itu tidak sempat hadir, makanya diberikan kesempatan untuk diwakili saja. Jadi sekali lagi kami menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya. Gurutta yang kami hormati serta Bapak Ibu para tamu undangan yang kami hormati pula. Yang pertama yang ingin kami sampaikan, kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Ibu jemaah yang sempat hadir, kepada seluruh majelis taklim yang sempat hadir pada malam hari ini, yang bersama-sama kita memeriahkan peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sekali lagi saya sampaikan, mudah-mudahan kehadiran kita semua pada malam hari ini mancajiwi saba' nasaba' napaturung pammasena Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, napaturungngi abarakkakenna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri kampotta. Amin. Kemudian selanjutnya kami juga menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya kepada seluruh jemaah, kepada seluruh para tamu undangan. Apabila dalam kegiatan ini ada hal-hal yang tidak berkenan, mulai dari tersebarnya undangan sampai selesainya acara nanti, bahwa kami menyadari, kami berusaha untuk memberikan pelayanan yang maksimal. Ya, tetapi kami menyadari bahwa kami hanyalah manusia biasa, yang pastinya manusia memiliki kesalahan dan kekhilafan. Jadi, sekali lagi kami mewakili seluruh panitia pelaksana menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya apabila ada sesuatu dan lain hal yang tidak berkenan di hati Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah. Kemudian selanjutnya, yang ingin saya sampaikan melalui kesempatan ini, bahwa kami ingin memberikan informasi, ya, sekedar informasi kepada Bapak Ibu sekalian. Masjid kita, Masjid Al-Wahyu Cappa Wengeng itu sementara tahap pembangunan. Sementara tahap pembangunan. Ya, yakkamana engka makkeda, makessing ji masigi e fale olo. Ya, makessing memang, macantik fale olo. Tetapi kesempatan yang berbahagia ini kami ingin menyampaikan bahwa masjid kita di sementara pembangunan, yaitu pembangunan WC dan rumah imam di lantai dua yang di sebelah kiri. Ya, jadi kita saksikan bersama di sisi kanan masjid itu sudah terbangun WC. Ya, sudah terbangun WC. Dan insya Allah selanjutnya akan direncanakan rencana pembangunan WC dan rumah imam di sebelah sisi kiri masjid. Ya, lantai dua. Dan membutuhkan anggaran kurang lebih 250 juta. Ya, membutuhkan anggaran kurang lebih 250 juta. Jadi, melalui kesempatan ini kami sampaikan kepada Bapak Ibu sekalian, mari kita bersama-sama memberikan infak dan sedekah kita untuk kelanjutan dan pembangunan masjid kita, Masjid Al-Wahyu Cappa Wengeng. Dan mudah-mudahan segala sumbangan Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah untuk kelanjutan pembangunan masjid kita senantiasa dilipatgandakan hartanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Gurutta yang kami hormati, Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sebelum kami tutup, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran kepada Bapak Ibu sekalian, terkhusus kepada alena Gurutta Ustaz Martang Arsy, S.Pd.I., M.Pd., jauh-jauh dari Kabupaten Bone untuk memberikan hikmah maulid, untuk membersamai kita di malam yang penuh berkah ini. Sekali lagi terima kasih, Pung, atas waktu dan kesempatannya untuk kita semua pada malam hari ini. Bapak Ibu yang dirahmati oleh Allah, mungkin cukup sekian penyampaian dari kami mewakili seluruh panitia pelaksana pada malam hari ini. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, itulah tadi laporan dari Ketua Panitia Pelaksana Peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selanjutnya, memasuki acara inti, marilah kita mendengarkan secara seksama hikmah maulid yang akan disampaikan oleh Gurutta Al Ustaz Martang Arsy, S.Pd.I., M.Pd. Kepadanya dengan hormat disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi aqdara lana fi hadhil khalaqah li dzikri maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam sahibus syafa'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairul khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engkaewe riamaseang Puang Allah Ta'ala. Yang kami hormati Pemerintah Kelurahan Mattero Tappareng, yang kami hormati Imam Kelurahan Mattero Tappareng, yang kami hormati Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo yang sempat hadir, yang kami hormati seluruh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pendidik, ibu-ibu majelis taklim yang insya Allah sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae riamasei Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, engkasiki ritu patarakkai tanrang asukkurukeng tenrigangkata lao ri sese arajanna Puang Sewwae. Meskipun pada hakikatnya kata alhamdulillah tidak serta-merta bisa mewakili rasa syukur kita. Iyaro ada-ada alhamdulillah biasaewe ipuada, itu de iya manenna iyaro adaewe wedding nawakkeleki tanrang asukkuruketta lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Makkeda magi, ketika kata alhamdulillah dijadikan sebagai ukuran untuk rasa syukur kita, aga silaingenna alhamdulillata idi tomatoae sibawa alhamdulillahna anana'e? Bennengnge alhamdulillah melo riala ada sukkuru, namotoni Cinae macca to makkeda alhamdulillah. Kira-kira ko itanaiki, Bu, aga akkattana ipuada alhamdulillah? Ibu, untuk apa diucapkan alhamdulillah? Bersyukur. Meloki magana ibaca iyaro? Supaya rezekinya ditambahkan. Narekko meloki itambangeng dalleta, sukkuru mopi ga? Mappammulani pusing. Nabaca alhamdulillah supaya sukkuru'i, supaya itambayangngi dalle'na. Pakkutanana, narekko meloki itambaiya dalleta, sukkuru mopi ga? Hati-hati. Narekko anana beccu makkeda alhamdulillah untuk ditambahkan rezekinya, wajar saja. Tapi narekko tomatoa di makkedaki alhamdulillah supaya natambaiyaki Puang Allah Ta'ala, dena marigaga maladdeki maddennuang ri Puang Allah Ta'ala ri tujunna pappedalle. Akan tetapi yang penting dipahami adalah aja na ipassa Puang Allah Ta'ala. Pekkogi pale yasengnge sukkuru tongeng-tongeng? Ketika mengucapkan kata alhamdulillah, napahangngi makkada ataka ko riolona Puang Allah Ta'ala, napallebbangngi atinna, nasagenaiyangngi baro-barona, gangkanna natarima madeceng tungke pappetotona Puang Allah Ta'ala, immagi pappenyameng, immagi paccoba, engkai napahang makkada ata memekka ko yolona Puang Allah Ta'ala. Jaji sitongenna alhamdulillah ta, pappenyameng, paccoba, lasa, amatengeng, akurangeng waramparang, dena marigaga ipuada alhamdulillah. Persoalan Allah ingin menambahkan atau tidak, urusanna Puang Allah Ta'ala. Alena Puang. Aga yaseng alhamdulillah, sininna pappojie napunna manengngi Puang Allah Ta'ala. Narekko makkedai sininna pappojie napunna manengngi Puang Allah Ta'ala, berarti deni gaga alebbiretta, deni gaga tappai iyaro siladdeki gaya-gayai, deni gaga waju barue melo'e ipoji ko padatta rupa tau, lennye'ni pangka'e iyaro melo'ki ipakalebbi. Taddampengekka maraja. Ketika mengucapkan kata alhamdulillah, lesuki mancaji ata. Aga yasengnge ata? Puang Allah Ta'ala mi ipoji, napunna manengngi pappoji Puang Allah Ta'ala. Narekko lokkaki ko masigi'e, To maggaya, Pak, mega to melo mitaki. Berarti idi tu pale melo ipoji. Jokkaki mammulu, Pak, meloki mappitau waju barue. Idi tu melo ipoji. Laloki ko yolona tauwe meloki ihargai, idi tu melo ipoji. Padahal purani isorong, alhamdulillah, sininna pappojie napunna manengngi Puang Allah Ta'ala. Kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan Muhammad? Magi nariasengngi Nabitta ro Muhammad? Ternyata sejarah tidak ada yang kebetulan. Ye manenna kajajiangnge koe lino, imma gi yakkattai, yarega detona yakkattai, tidak secara kebetulan. Sikira-kira narekko ipahangngi makkada hadere'ki koe, bukan karena keinginan semata, tapi pappakedona Puang Allah Ta'ala. Pa engkana tu mappikkiri, makkada be massa mattellu mauli e iye wenni. Tega ka ro lokka. Allah yang menggerakkan kita. Kenapa? Karena di dalam kehidupan itu, Bapak Ibu, ri lalenna iyaro atuo-tuongengnge, Allah itu selalu mengumpulkan orang yang sefrekuensi, yang sama karakternya. Maga-maga paddissengetta, maga-maga ateka'ta, iye to tu natiraki Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau tuli sappa paddissengeng burane, iye toro itirengngi ko Puang Allah Ta'ala, pasti naruntu balinna. Narekko engka tau tuli sappa paddissengeng agama, agi-agi nallalengi, engkai tama ri tujunna majelis e. Apakah dia majelis taklim? Apakah bertemu dengan sahabatnya, guru-gurutta? Agi-agi nallalengi tu. Ketika ilmunya napoji matteppu-teppu, ipasiruntu toi padanna patteppu-teppu. Narekko paddissengenna masalah pemerintahan, ipasiruntu toi sibawanna pada-padanna pemerintahan. Makanya, apa yang menjadi usaha dan ilmu kita, iyatona tu napasibawangekki Puang Allah Ta'ala. Makanya ada itu hadis yang masyhur. Makkada iyaro matu, ekko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ipasipulungngi, ipaddeppungengngi tau newae pada-pada. Nasaba tuli sibawaki mammajelis taklim, sisappaki matu koro esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Kehadiran kita bukan secara kebetulan. Napasiruntuki Puang Allah Ta'ala karena ada cahaya yang sama, ada nur yang sama. Sisappai ro. Kenapa dikatakan Muhammad yang terpuji? Magi nariasengngi yang terpuji? Siapa yang memberikan gelar itu? Diberikan langsung oleh Allah. Puang Allah Ta'ala sendiri mabberiangngi ero gelar e. Magi Puang Allah Ta'ala nappodangngi makkada engkau yang terpuji, Muhammad? Engka hikmah maraja, ternyata Nabitta napunnaiwi dikatakan yang terpuji, nasaba de napunnaiwi pallebbirenna. Nabitta didaulat di dalam Al-Quran, "Innaka la'ala khuluqin azim." Idi napunnaiwi ampe kedo kaminang makessingnge. Tapi Nabitta de nengka napunnaiwi ro pallebbirengnge. Makanya Rasulullah dikatakan tawadu. Aga yaseng tawadu? Maccai mappakatuna ale. De napoji pandang entengi padanna rupa tau. Makanya dikatakan Muhammad. Biasani tu yengkalinga makkada iyaro Nabitta, tennia asogirenna tiwi i malebbi. Tennia pangka'na tiwi i malebbi. Tennia to abbatirenna. Aga pale punnai ampe kedo madeceng. Magi napunnai ampe kedo madeceng? Nasaba de napunnaiwi pallebbirenna. Makanya ketika kita ingin menghadap Allah, to melo massempajang. Falesso i sininna pangka'e, waramparangnge, abbatirengnge, iya sikira-kira iya engkae wedding tama ilalenna atewe, akko napakalebbiki padatta rupa tau. Nigi-nigi to punna mopi pallebbirenna mancaji tanrai, tenniapa ibilang ata tongeng-tongeng. Magi Puang Allah Ta'ala mi melo ipoji. Dan yang penting kita pahami, Allah itu maha pencemburu. Silessureng malebbiki, nennia tau-tau malebbiki yang keri maseri Puang Allah Ta'ala. Makanya di dalam sejarah Rasul, ketika Allah menitipkan nur kepada Nabi Adam, kemudian nur itu turun kepada Nabi Syits, kemudian nur turun itu kepada Nabi Nuh, lette ko pangulutta Nabi Ibrahim, lette ko pangulutta Nabi Ismail, bahkan sampai kepada Abdullah, lette ko pangulutta Aminah. Gangkanna mancajiwi alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu tidak secara kebetulan. Dan semua yang bersentuhan dengan nur-nur itu tadi pasti diperhatikangngi ko Puang Allah Ta'ala. Pasti ipoji ko Puang Allah Ta'ala, ipakalebbi ko Puang Allah Ta'ala. Coba kita lihat riwayat. Alenaro pangulutta Abdullah, engka nengka nakatulu-tulu. Naitai batang-batangnge cokko ri laleng polana. Tapi ternyata iyaro batang-batangnge nacinongi bolana suwalie, tapi de nacinongi suwalie. Gangkanna pangulutta Abdullah jokkai ko patteppu-teppue, kira-kira para tafsir mimpi, penafsir-penafsir mimpi. Pangkake biasaanna orang Arab iyaro, engka metto iyaro tuli najokkai to accae. Makkeda, "Agaro bettuanna iyaro katulu-tulukku?" Aga ipodangngi makkeda, "Ternyata di dalam rumahmu itu akan ada bekal seorang pemimpin." Nekia de nasukku iyaro kepemimpinangnge, Pak, sipolomi nacinongi. Sehingga apa yang terjadi? Makkeda iyaro saranna iyaro to accae, makkeda, "Narekko meloko passokku iyatu kepemimpinanmu, maka menikahlah dari keturunan Wahab." Nasappani iyaro wija-wijanna yasengnge Wahab. Ternyata engka memeng anak dara koro yasengnge pangulutta Aminah. Itellani Aminah binti Wahab. Ipasialani. Sehingga nur tadi itu lette iko pangulutta Aminah. Kenapa dikatakan Aminah? Karena ternyata alena pangulutta Aminah itu selalu merasa aman. Itu yang pertama. Meskipun suaminya meninggal dalam keadaan hamil, alena namate lakkainna, nekia de nengka na tassele-sele, de to nengka na katataureng. Magi? Karena setiap malam di dalam rumahnya dikirimkan malaikat oleh Allah untuk memberikan berita gembira. Ketika Allah mampu mengirimkan Maryam makanan-makanan dari surga, lebbi pasiha ko indo'na Nabitta wettunna mattampu. Magi? Engka Nabitta to ripojinna Puang Allah Ta'ala koro ilaleng babuana. Makanya pangulutta Aminah de nengka na tassele-sele. Kemudian dikatakan Aminah karena aman, amanah. Magi? Nasaba maccai taro rahasia. Magi na macca taro rahasia? Setiap malam ada nur yang datang. Engka malaikat pole, bahkan mulai Nabi Adam alaihi salam berkunjung ke tempat pangulutta Aminah. Engka riwayat yang masyhur, habbatal malaika arba'ah. Engka lebaro malaika eppa. Niga iyaro? Malaikat Jibril, malaikat Mikail, malaikat Israil, dan Israfil. Wa qala Jibril, "Man shalla alaika ya Rasulullah asyara marratin kulla masaan wa kulla sabahan." Nigi-nigi to massalawa ri seseta, e surona Allah Ta'ala, bekka 10 ele'e, bekka 10 arawengnge. Aga naseng pangulutta malaikat Jibril, wakkatenningngi jarinna matu iyatu lete ri siratal mustaqim pada billa takkajoe. Bekka 10 mo bawang ele, bekka 10 mo araweng. Wa qala Mikail, makkeda tosi alena malaikat Mikail, nigi-nigi to massalawa ri seseta, e surona Allah Ta'ala, majeppunna utiwirengngi uwai rinu sikaca ri wettu madanna. Iyaro pale ko madangngi tauwe, Bapak Ibu, ternyata napoleiwi dekka, namutoni ipinungeng uwaina tasi'e, cappu uwaina tasi'e ipinungeng, deto nasau dekkana. Barang siapa yang meminum air itu yang dibawa oleh malaikat Mikail, majeppunna dena nengka napeneddingi yasengnge dekka paddimonrinna, lettu esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Pangulutta malaikat Mikail. Iyewe hampir setiap malam selalu ada datang malaikat memberikan informasi ko lao ri alena pangulutta Aminah, tapi pangulutta Aminah dena mega curita. Dena poda-podangngi. Mampu menyimpan rahasia, mancaji aggurunni, iyaro makkunrai kaminang makessingnge macca taro rahasia. Dena lele kapapau. Pangkatoje tu tau, namo alena urusanna sibawa lakkainna, ko dena cerita ko sibawanna, akko si Facebook e napenre, mancaji status. Kita selalu mencari yang namanya pahala jariah, tapi terkadang kita tidak mewaspadai yang namanya dosa jariah. Aga yaseng dosa jariah? Anu dena tongeng napuada tauwe, nabagikangngi ko Facebook e. Ita iyaro agagae maccue to ibagikan. 5000 sibawatta koro maccue to bagikangngi, itu namanya dosa jariah. Selama engka mopa baca iyaro agagaewe, itu akan menjadi dosa jariah. Kira-kira siagani berita-berita yang tidak benar pura ipalele? Ibilang mabbelleki tu. Cicemmi ibagikan 5000 sibawatta, padai angke'na narekko 5000 tau ibelle-bellei. Iga pa tau nabelle-belle? Narekko iyaro 5000 ewe tellu mo tau bagikan iyaro, tapi sibawanna ta 5000 maneng, jadi siaga nabelleta? Berapa kebohongan yang kita lakukan, na de isale kamarai, pesse'mi bawa HP. Iya biasa ipandang ente ye, Bapak Ibu. Jadi taddampengeng kamarai. Jadi kira-kira ko de to gaga urusatta koro, de to naparogiki, ajjana na ibagikangngi anu de temmannessai. Tapi ketika itu berupa dakwah, mendatangkan kebaikan, silakan bagikan supaya runtuki amala jariah. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki engkae rimasei ri Puang Allah Ta'ala. Dikatakan Aminah karena dia mampu menyimpan rahasia. Wettunna jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duai koro engka. Niga koro? Alena pangulutta yasengnge Suwaibah. Naita malemma fisikna pangulutta Aminah, iyawe Suwaibah adalah hamba sahaya. Budakna alena Abu Lahab. Naita malemma fisikna pangulutta Aminah, gangkanna nalai Nabitta napasusu. Jadi ibu susuan Rasulullah itu yang pertama alena pangulutta Suwaibah. Gangkanna marennui mitai Nabitta, lariwi lesu napodangngi alena Abu Lahab, amurena Nabitta. Makkedai, napodangngi ero Abu Lahab sebagai majikannya, sebagai tuannya. Makkeda, jajini nureta, Iyaro Abu Lahab maka rennu, kemudian dimerdekakan Suwaibah, makkokkoe merdeka ko Suwaibah. Nasaba jaji nureku. Onro rennunna Abu Lahab, ipamaradekai, napamaradekai iyaro budakna ro. Ternyata di dalam tafsir bil isyari, makkeda tennia nasaba marennunna Abu Lahab napamaradeka budakna, mage pale napamaradeka Suwaibah, ternyata pura napasusu Nabitta. Semua yang bersentuhan langsung dengan Rasulullah ipakalebbi ko Puang Allah Ta'ala. Ulangi pemeng, semua yang bersentuhan dengan Rasulullah pasti ipakalebbi iko Puang Allah Ta'ala. Sifat sabar itu baik. Sifat sabar iyaro malebbi. Tapi tennia sitongenna iyaro sabbara'e malebbi. Magi pale'na malebbi yasengnge sabbara? Nasaba naposipa'i Nabitta. Malempu malebbi memeng, magi na ibilangngi malempu, nasaba naposipa'i Nabitta gangkanna malempue yakkadai malebbi. Semua yang bersentuhan dengan Rasulullah pasti malebbi. Halimatus Sa'diyah, indo pasusunna Nabitta, to kasi-asi de gaga waramparang. Napasusui Nabitta, gangkanna binatang ternaknya gemuk-gemuk, macommo maneng iyaro olokolo'na, taneng-tanenna mabbua maneng. Yang biasanya dia mengemis susu kepada tetangganya, setelah memelihara Rasulullah, napasusu Nabitta, alena si tuli mabbere, mabbere iyaro susuero. Makanya, magi na to mammuli? Di antaranya, meloki lolongeng, barakkuammengngi engka barakka ibilang tokki tuli berhubungan langsung sibawa Rasulullah. Magi na isuroki tuli massalawa? Karena orang yang bersalawat selalu bersambung dengan Rasulullah. Jaji namo de to siruntu langsung Nabitta, tapi engka haddese'na Nabitta. Nigi-nigi tau massalawa ri seseku, ipasisambungngi nyawaku sibawa nyawana. Nigi-nigi tau ipasisambung nyawaku sibawa nyawana. Ketika ada sesuatu yang bersentuhan dengan Rasulullah, pasti imasei atutungenna iyatu tauwe. Wettunna tattuppa darana Nabitta, engka sahabat nattiangngi mitti iyaro darae, gangkanna nainung iyaro darae. Aga nasa Nabitta? Harangngi apinna naraka gerru'i tubummu, nasaba engka daraku ilalenna watakkalemu. Engka barakka. Sedangkanna darana Nabitta tama ri watakkalena sahabae, harammi apinna naraka gerru'i. Sementara aga nasa Nabitta, barang siapa yang bersalawat kepadaku, maka ruhku dan ruhnya akan bersambung. Nyawata sisambung langsung Nabitta. Makanya wajar saja ketika salawat itu dipancaji wiriti, dipancaji sikkiri'i. Magi engka barakka melo ilolongeng. Siapakah yang mendapatkan syafaat di hari kemudian? Orang yang membawa tanda Nur Muhammad di wajahnya. Niga lolongeng iyaro nurre, musti bersentuhan langsung dengan Rasulullah baru mendapatkan nur itu. Ketika mendapatkan predikat hamba di hadapan Allah, narekko nabilang atani Puang Allah Ta'ala, maccayya iyaro cahayero. Pekkogi meloki ibilang ata? Ancaji umma'ki ko Nabitta, pasisompungngi nyawata sibawa nyawana, pamegaiwi mabbaca salawa. Bukan hanya itu, aga pale? Perbanyak sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napitaki contoh Nabitta, iyaro Nabitta ro de napettu peru, de nafaccai-caireng. Engkaro anakna sahabae, Abdullah bin Umar, ko de usala farengngerang. Itiwi ko indona untuk menjadi pembantu ko Nabitta. Makkeda engka anakku e, agi-agi wedding mutujuangngi ka tu taro ko bolamu. Aga bettuangenna, Ternyata melo'i massappa barakka. Lebbi 10 taung alena Pangulutta Abdullah bin Umar tinggal di rumah Rasulullah. Aga nasa Nabitta, sipungenna monroka ko bolana Nabitta, de siseng-siseng nengka wita macai. De siseng-siseng nengka naita macai. Inilah yang kemudian diaplikasikan oleh alena anre gurutta Ki Haji Daud Ismail pole ri Soppeng. Wettunna icellengi ko anre gurutta Harisa, makkeda, "Aga nasa dottoro e, Pung?" Makkedaiwi anre gurutta, "De gaga, makessing maneng, tubukku sehat, kolesterolku normal, tensinna makessing, asam urat normal, de gaga, makessing maneng. Kalasarinna mi cau." Makkeda, "Aga rahasiana, Pung?" Aga pappebalinna anre gurutta? Nakka tu naseng Nabitta, "La taghdab." Aja mutuli macai. Magi tassisekki macai, 70.000 ure beccu pettu ko tu watakkale. Hati-hati. Tassisekki macai, 70.000 urat-urat kecil itu terputus. Makanya iyaro to paccecerengnge magatti macua. Magi na magatti macua, makkarepu canggoreng olina, nasaba pettu iyaro ure-urena. Ibu, bekka siaga ki macai tassesso? Maaf, pakame mattau tu nappi bunga paseddi mannogoni. Tangasso matu macaisi, arawe matu massagi empa sisa tappana. Wenni matu de napaji mannanna. Biasa makkadaini to bapakna, "Magi mupedde lampu, de mupedde televisie?" Nasatannia televisi indokku capaja mannanna. BNI, Benenokone Indonesia. Engka memang to. La taghdab, jangan sering marah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dizalimi oleh lawan, oleh musuhnya. Dena macai. Dibawakan kotoran, yakkada-kadaini, yelle-elle ni, dena engka namacai. Makanya dikatakan rahmatan lil alamin. Karena Rasulullah sallallahu memahami. Yaro Nabitta ro napaham makkada, setiap di dalam diri manusia, tanniawe iyaro sipa'na tauwe maladde yita. Aga pale makkada iye tauwe winru ri pancajinna Puang Allah Ta'ala, atanna Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala pancajiwi, Puang Allah Ta'ala pakedoi. Jaji narekko engka tau nakkada-kadaiki, dizalimi, pahangi makkada Puang Allah Ta'ala pakedo iro. Ketika engko balik marah, ingga melo mucairi. Tongengi bali bolai iya cairi, tapi pada moi Puang Allah Ta'ala yakkadai, Puang Allah Ta'ala pakedoi. Makanya diminta untuk selalu bersabar. Yaro Nabitta maraja sabbara. Makkada hadeta pulukko matu tuli napakkuaki. Pakkutanana, apakah kita yang akan membalas? Narekko idi melo balas, iyaro pasti engka pamale'na. Setiap ucapan yang kita lakukan dan setiap tindakan yang kita lakukan ada konsekuensinya. Narekko engka warekkada pura ipuada, pasti engka pamale'na iyaro warekkadae. Ketika ada tamu yang datang ke rumah, aga ipau, "Tamaki, Pak." Makkedaki bawang, "Tamaki, Pak," ada konsekuensi. Aga konsekuensina? Ye pura we pella, iduangi tudang maccurita, biasa engka lo ijama, dena naijama, Pak, idi mopi tama. Jadi setiap ucapan, jangankan memarahi orang, menasehati orang, pasti ada konsekuensinya. Engka maneng akibatna tu narekko engka warekkada ipuada. Makanya makkeda Nabitta, ko de mulle mappuada nasaba ada tongeng ammekkoko. Berhati-hati dengan ucapan, karena semua bentuk ucapan, makkedaro tomatoatta riolo, ye manenna warekkadammu, pangkaukemmu, padduangeng maneng tu. Aga bettuangenna? Kehadiran kita di sini adalah bentuk doa. Namo dena yakkattai mello doang, nabilanni Puang Allah Ta'ala mello doang. Makkeda engkai hadere nasaba ammulukenna Nabitta, merasa gembira dengan hari lahirnya Rasulullah, engkaki hadere, itu bentuk doa. Tega piaseng perbuatan itu adalah doa. Yaro wita ko Bone, Pak. Narekko engka anak-anak beccu, anak kecil, kira-kira yaro anak-anak e nappi magguru jokka. Sementara yaro magguru jokka, tappa munciwi, manungging. Biasa tu tappa ipappe pongke'na ko emma'na, makkeda, "Ha, mello si anri." Kenapa? Karena perbuatan anak ini adalah bentuk doa. Biasa toro ko katappa mappuni-puni, mappuni-puni bale, bersiul-siul. Ketika ada yang bersiul-siul, biasa inoko nanae makkeda, "He, aja mupeko iya tu." Magi? Karena itu adalah bentuk doa meminta hujan. Jadi, ye mana pangkauketta itu bentuk padduangeng. Ketika ada yang kita alami hari ini, aja tassappari, aja to tasalangi tolengnge, tapi taparessa aleta. Jangan sampai ada perbuatan yang pernah menjadi doa dari perbuatan itu. Pak, iyaro ijamai makkokkoe wassele'na tu, Pak, pangkauketta iwenni labe'e. Iyaro ijamai makkokkoe engkana mattaja wassele'na baja. Perhitungan Allah itu sangat cepat. Makanya hati-hati, makanya makkeda tomatoatta riolo, nini iwarekkadammu, nini ipangkaukemmu nasaba mancaji padduangeng itu. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang kewe riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Makanya, la taghdab. Aga nasa Nabitta, aga nasa tomatoatta riolo to panritae, ko munokoi anakmu, aja mua pikkiriki mua narekko engka melo mupau. Pak, apa yang menjadi ucapanmu itu adalah doa. Biasa tu tappa inoko nana, "Wih, bettapa nana iye, mancaji padduangengngi." Apalagi doa seorang ibu, ucapan seorang ibu untuk anaknya itu mustajab. Kuttu batu nana iye, au, makuttu tu, pa idi makkada. Makanya hati-hati, itu bisa bentuk doa. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri meseri Puang Allah Ta'ala. Makanya napasakki ro anre gurutta Rafi Yunus Maratang, Al-Maghfurlah. Makkeda, "He anak, de namarigaga mucalla anakmu, tapi aja lalo mucalla sibawa setangnge." Pekkogi yaseng, narekko melokko callai anakmu, callai ri wettu pajamu macai. Pukullah anakmu ketika engkau sudah tidak lagi marah. Engka tau nacalla anakna, nalai passau cai, nalai pabbura supaya paja macai. Makkeda anre gurutta, narekko mucallai anakmu ri wettu macaimu, samannai maccallako sibawa setangnge. Narekko sibawako setangnge maccalla, degaga barakka'na paccallamu ko. Makanya anre gurutta riolo ketika memarahi anaknya atau muridnya, santrinya, narekko nasedding alena macai, mammekko bawammi tappa medde. Pakko mannokoi, aja mo tametau. Dena macai itu, timunnami mabbarekka. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri maseri Puang Allah Ta'ala, la taghdab. Dena weddikki paccai-cai. Kemudian aga pasenna ro gurutta? Yang kedua, narekko melokko manre, iyapa muanre narekko malupuko. Fajaiwi ri wettu de'napa mumesso. Makkeda Gurutta Harisa, biasa muwaccarama tapi de'pa taulle molai. Makan di waktu lapar. Narekko malupuki to manre, namo aga ko yolota pasti sukkuruki. Pak malupuki. Tapi narekko de'na to malupu, pasti kita memilih-milih makanan. Makanya Nabitta, jangan sekali-kali memilih-milih makanan. Karena makanan yang di hadapanmu itu berzikir. Nanganro-anroki ko yolona Puang Allah Ta'ala. Bahkan biasa tu makkeda tomatoatta riolo, "He anak, narekko engka nanre maddenne ittei, pak magelli matu iyatu nanre." Ternyata tomatoatta riolo tongeng de'gaga sikolana tapi matanre pahanna. Semua makhluk, tarona makkeda, iye manenna winru rifancajinna Puang Allah Ta'ala, engka maneng parengkalinganna, engka maneng pakkitanna. Magi wakkeda engka parengkalinganna, makkedaiwi Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Semua apa yang engkau lalui itu akan menjadi saksi dalam setiap langkahmu." Ketika menjadi saksi berarti engka pakkitanna, engka parengkalinganna. Meskipun de'na yengkalinga idi. Bahkan bumi ini selalu berteriak, "Engkau bisa saja tertawa di atasku, tapi engkau akan menangis di dalam perutku." Terri. Iyanatu saba'na yaccaki mega cawa ko lino. De'na marigagaki macawa, tapi jangan terbahak-bahak. Karena orang yang tertawa terbahak-bahak itu mampu mematikan hati. Engka metto je to cawa, samanna lo sirapekeng ngingina sibawa linrona. Samanna siapa aja. Dan itu akan menguras tenaga. Orang yang tertawa terbahak-bahak akan terkelupas aura di dalam wajahnya. Jaji ko macawaki tu talliwa-liwa, aura di dalam wajah, iyaro ko rupatta ro tallegga tu taccedde-taccedde. Namo bedda maga solina tapake, de'na magello di tapapaddicawakki. Siapa yang banyak ketawanya di dunia, maka akan banyak menangisnya ketika di dalam kuburnya. Siapa yang banyak menangisnya di dunia, mega cawana ilaleng kubur, ada keseimbangan. Makkeda anre gurutta, aja musappa iye weddingnge tiwiko masennang. Tapi sappa iye tiwiko tennang. Iye manenna tiwiko masennang, siaga egana asennangeng mulolongeng, sikototu matu sussai poleiko. Masennakki runtuki tello. Onro sennanna ro runtu tello, mega nala. Depa namalupu manre. Lagi esso marennu ladde. Sisenna pura manre. Maga masennanna wettunna manre tello, sikotoro matu peddina narekko mapeddi babuana. Jadi hati-hati, maga sennatta wettutta runtu pappenyameng, sikototu matu egana sussa poleiki. Carilah ketenangan, jangan mencari kesenangan. Mega tau masennang, tapi belum tentu tenang. Sennang, bolai oto tellu. Masennang, tapi belum tentu tenang, apa anu nacicil maneng. Masennang, punnai sarawale. Tapi de nengka natennang, pa iyaro sarawale na tellu taunni degaga wale tama, sarra penno. Jala cicilangngi. Tidak semua kesenangan itu bisa mendatangkan ketenangan. De iya manenna tiwiki masennang, tiwiki matenna. Makanya carilah ketenangan. Tegi monro ketenangan. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Silessureng malebbiki, nennia tomatoa malebbiki yang keri masih Puang Allah Ta'ala. Yang terakhir melo palettukeng. Pasanna Nabitta, "Idza dakhalan nuri fi qalbil mu'minin." Narekko tama iyaro cahayaero ri atinna tau mateppe'e, maka dia akan merasa lapang dan merasa tenang. Orang yang ahli bersalawat, tuli massalawa atinna, tuli massalawa timunna, Allah akan melapangkan dadanya. Magi naparellu ipallebbang atie, ipallebbang baru-barue. Engka pasenna alena seddi panrita maraja yasengnge Said Nursi. Luaskanlah hatimu laksana lautan. Taluangi atitta pada tasi'e. Magi ro tasi'e? De nakkada barowo engka tama koro, waena solongangnge ko maneng ro maddeppungeng, waena saloe ko maneng ro, bahkan bangkai pun masuk ke situ. Namun tidak mampu merubah warna dan rasanya. De nengka berubah warnana sibawa rasana. Aga bettuangenna? Orang yang luas hatinya, narekko maluangngi atitta idi tu rupa tauwe, namo paccoba aga tatteppa, de'to namaladde kedo iyatu ati. De'to namaladde'ki masara, magi maluangngi ati. Magi pale natuli masussa tauwe, magi natuli masara tauwe, nasaba macipi atinna. Narekko ati macipi, Bapak Ibu, pada salama, sandala japannami teddeng, samanna ulaweng makkilo teddeng. Tellu anakna nacalla maneng passerri. Narekko ati macipi, namotoni namo'mi mokkoi, tellu lella bolana mengkalinga mannoko. Namo aga hayya cepaja. Magi atinna macipi. Kenapa hati bisa sempit? Karena kita merasa memiliki sesuatu. Engka waramparanna tama ko atinna. Nappunnangi. Melo meto nappi tama kada iya engka mato agagakku. Engka wija-wijanna tama ko atinna. Engka lakkainna magaretta tama ko atinna. Sisenna paccanringeng lakkainna mapeddini atinna. Engka benena macantik tamasi ko atinna. Sisenna pangujarengngi benena mapeddisi atinna. Engka anakna tamasi ko atinna, mabetta anakna mapeddini atinna. Jaji penno iyaro atie. Macipi ati. Makanya aga naseng anre gurutta pattasawufu'e. De gaga wedding tama ilalenna atitta sangadinna duami. Aga iyaro? Puang Allah Ta'ala sibawa surona. Dengan prinsip, "Alaika tawakkuli wa alayyal kifayati." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Melo mamitai gangka tega muassorongeng urusammu ko iya. De'toga mupalabe'i urusammu ko yolo sanroe nappa jokka ko iya. De'toga mupalabe'i urusammu ko ponggawamu yolo nappa jokka ko iya." Engka moko ga langsungi massorongeng iyaro urusammu ro. Alaika tawakkuli, melo ka mita sampai di mana engkau akan bertawakal. Wa alayyal kifayati, maka saya yang akan mencukupi segala bentuk kebutuhan-kebutuhan. Jama-jamatta idi massorong. Iyanatu ibaca denre wettutta melo isale bolae. Bismillahi tawakkaltu alallahi. Aga bettuangenna bismillahi tawakkaltu? Dengan menyebut nama Allah, saya menyerahkan, tawakkaltu, usarakkangi anakku, usarakkangi lakkaikku, usarakkangi beneku, usarakkangi jama-jamakku, waramparakku. Jadi tidak wajar ketika kita duduk di sini kemudian merasa gelisah. Magi purani assurengeng maneng ku Puang Allah Ta'ala. Yakkutananna rekko engka to massempajang, mapperi-peri lesu. Biasa to engka to massempajang, samanna lona betta imangnge mabbere selleng, nappa tetto medde. Magi? Napura ibaca, "Bismillahi tawakkaltu ala Allah," yassorongeng manenni ku Puang Allah Ta'ala. Tennanni tu massempajang. Aga naseng alena anre gurutta Profesor Nasaruddin Umar. Narekko melo'ko massempajang, leggai je yolo ulummu. Kenapa? Karena kepala ini identik dengan dunia. Narekko koki ulutta monro, engka maneng urusan lino ko ulue, engkani inrengnge, engkani perhiasangnge ko pagadaiya, engka maneng ko monro. Engkani urusanna wija-wijae, Engkani balu-balu e ko pasae. Engkani tanda tangangnge ko kemana pulu monro. Makanya letakkan kepalamu turun ke dada. Magi dada ini iyaro onronna Puang Allah Ta'ala. Jaji aja na iselle tadangenna Nabitta, aja na iselle tadangenna Puang Allah Ta'ala. Persoalan urusan lino. Kenapa Allah bisa marah? Nasaba iselle tadangenna koro. Narekko meloki pabbarakka iya tutungetta, serahkan segala urusanmu kepada Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa alayyal kifayati." Iya tosi kenneki aga pada mapparelluang. Makanya pertolongan Allah itu terkadang datang di detik-detik terakhir. Biasa manengi rasakai. Loni makkamaja anak sikole, de'pi gaga dui. Jatuh temponi cicilangnge, de'pa nenre arisangnge. Biasa manengi rasakai. Kenapa datang di detik-detik terakhir? Manessa tanggala 12 na jatuh tempo. Mappammula tanggala 1 naccenne pusing. Magi na pusing, alena melo usaha iyaro jama-jamangnge. Malam tanggal 12, de'na gaga nisseng monroi mello tulung. De'na gaga bali bolana melo mitai. De'na gaga silessurenna mengoi. Pakkato tu lasana tu rupa tauwe. Iyapa nengoiki kokka maka, ko de gaga maka. Namo setangnge naja tetap missekki. Lasa to iyaro witar. Gangkanna nappi lesu ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, idi mani purana berusaha." Nappi tu engka pattulunna Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena saat itu kita berserah diri secara penuh kepada Allah. De'na gaga wedding rennu alai. Magi de'na yaggurui berserah diri secara penuh sikammulanna. Untuk apa? Untuk mendatangkan pertolongan Allah lebih cepat. Silessureng malebbiki, nennia tau-tau malebbiki yang keri masih Puang Allah Ta'ala. Saya kira cukup sekian, namagi-magi makkeguna lao ri idi maneng. Pada laoni mai kipappada lima mapaccitta, ipangolo ati macinnotta ri sese rajanna Puang Allah Ta'ala. Ila hadratil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syai'un lillahil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir li ummati Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma jabur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arzuq ummata sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati Muhammad maghfiratan kamilatan ya rabbal alamin. Ya Hayyu ya Qayyum, ilahana wa ilaha wahidan la ilaha illa anta. Allahumma inna nas'aluka khair ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna na'udzubika min syarri ma sta'adza minhu nabiyyuka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.